Паян Чӑваш академи драма театрӗнче премьера. Сцена ҫине вӑйлӑ хӗрарӑм тухать. Спектакле Наталия Сергеева режиссер ятарласа хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне хатӗрленӗ. Ҫавра ҫулне вӑл кураканӗпе пӗрле паллӑ тӑвать. Спектакле вырӑс драматургӗ Ярослава Пулинович ҫырнӑ «Дальше будет новый день» пьеси тӑрӑх лартнӑ. Сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫ хальхи пурнӑҫа сӑнласа кӑтартать. Ҫынсене хумхантаракан ыйтусене ҫутатса парать. Сюжетра икӗ хӗрарӑм. Пӗри вӑл пуян та ӑнӑҫлӑ, ҫирӗп характерлӑ Жанна. Ҫак сӑнара режиссер хӑй вылять. Режиссурӑпа питӗ нумай ӗҫленӗ пирки ҫыхӑнтармаллаччӗ артист пултарулӑхне режиссурӑна. Ҫавӑнпа та хамнах лартма тиврӗ, хамах выляп ӗнтӗ пысӑк сӑнар. Мӗншӗн ҫакна? Мӗншӗн тесессӗн кураканпа уҫҫӑн калаҫас килчӗ. Хамӑн ырату ҫинчен, хамӑн ӗҫ ҫинчен. Ку сӑнара эп пӗччен ҫеҫ выляймастӑп. Вылямастӑп та, мӗншӗн тесессӗн хӑвна айккинчен кураймастӑн. Ҫавӑнпа та манӑн тепӗр составра ҫак жанр сӑнарӗнче Елизавета Геннадьевна Хрисанфова вылять. Паллах, ҫав Лизӑпа ҫын пек пӗр чӗлхе тупни питӗ пулӑшрӗ пулӗ. Пьесӑри тепӗр хӗрарӑм сӑнарӗ айван та ҫамрӑк студентка Катя. Жанна та, Катя та Андрея юратаҫҫӗ, унра телейне кураҫҫӗ. Хӑш хӗрне суйламалла-ши? Ҫак ыйту канӑҫ памасть ҫамрӑка. Ҫапах йышӑну тума тиветех. 19-та студентка. Урӑх эп сана ним те калаймастӑп. Тепӗр хут каҫару ыйтатӑп. 15 минут хушшинче куҫран ҫухал. Ҫак самантран Андрейӑн малашлӑх пирки шутламалла. Юратнӑ хӗрӗ ача кӗтет. Ӗҫсӗр тӑрса юлнӑран тара тытса пурӑнакан пӳлӗмшӗн тӳлеме укҫа ҫук. Йывӑрлӑхран мӗнле тухмалла? Андрей сӑнарне калӑпланӑ Александр Демидов роле тӳрех кӗме ҫӑмӑл пулманнине калать. Чи малтанах, чӑнах та, репетици пуҫлансанах вуланӑ вӑхӑтра, сӳтсе явнӑ вӑхӑтра питӗ йывӑр пек туйӑнчӗ мана. Кӑштах хӑра кӑларӑм та. Кайран вот хуллен-хуллен репетици вӑхӑтӗнче хӑш-пӗр япаласем пулса пынӑ май хӑвна ҫав сӑнар шутӗнче туя пуҫласан чӑнах та темле ҫӑмӑлрах пулса кайрӗ. Вара шутларӑм, ку мана та кайма пултарать ку сӑнар тесе, вара эп ӑна хуллен юрата пуҫларӑм вӑл сӑнара. Катьӑна вылянӑ Кристина Иванова театрта ҫулталӑка яхӑн ӗҫлет. Ку унӑн пӗрремӗш пысӑк роль. Катя вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ, хӑюллӑ хӗрача. Роля вылянӑ чух студент вӑхӑтсене аса илтӗм. Мӗнле эпир пурӑннӑ. Жанна алӑ усмасть, чунӗ ыратать пулин те чӑтать. Эп вӑйлӑ хӗрарӑм, тет вӑл хӑйӗн пирки. Ҫамрӑклах темӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарнӑ вӑл. Паян Жанна чаплӑ ҫуртра пурӑнать, лавкка тытать. Анчах та телейсӗр вӑл. Унӑн чи кирли ҫук – ҫемье, ача-пӑча. Пурнӑҫӗнче юратӑва туймасть вӑл. Ҫакӑ шӑпах ун чунне хытарнӑ та. Вӑйлӑ хӗрарӑм телейне тупӗ-и? Ҫакна спектакле курсан пӗлме пулать. Сӑмах май, ӑна сцена ҫине кӑларас тесе пысӑк ушкӑн тӑрӑшнӑ. Светлана Геннадьевна Зверева художник питӗ лайӑх ӗҫсем туса пачӗ, декораци енӗпе те, мӗне енӗпе те, костюмсем енӗпе те. Кунсӑр пуҫне музыкӑна Сергей Владимиров пирӗн патра ҫӗнӗ каччӑ ӗҫлет, ҫамрӑк каччӑ, питӗ пултаруллӑ каччӑ. Музыкине вӑл йӗркелерӗ. Ташшисене Зоя Александрова лартрӗ. Ну, ман хамӑн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫав ушкӑнпах ӗҫлеп-ха паян кун та. Спектакльте кулӑшла самантсем те пур. Ҫав вӑхӑтрах вӑл куракана шухӑша ярать. Вӑйлӑ хӗрарӑм кам вӑл, епле пурӑнать? Спектакль куракан кӑмӑлне каясса шанаҫҫӗ ӑна хатӗрлекенсем. Артистсем питӗ юратса ӗҫлерӗҫ ӗҫе. Пӗлтӗр суйласа илнӗскер виҫ уйӑх репетицисем пулчӗҫ ӗнтӗ. Питӗ пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫлерӗмӗр, пӗр-пӗрне калаҫса, пулӑшса. Халь ӗнтӗ хама йывӑр-ха та хамӑн вылямалла, хамӑн лартмалла, ӑнланса, цехсем питӗ пулӑшса. Ну, вот пулӑшас тесе ӗҫлени курӑнчӗ. Ҫавӑнпа та ман чунра питӗ ҫын пек лайӑх, питӗ тав тӑвас килет пурне те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Леонид Петров.